Nenema tututue wòle vevie nye be ame kewoe nye Eʋeawo, fi kee wodzɔ tso, leke wotsɔ hezɔ va ɖo fi yi ke yɔ mí le egbea be Volta Region. Du ka mee nèdzɔ tso? Ye ŋkɔ kae nètɔ? Ɖe nèse ŋkɔ yawo gɔmea? Well, ɣeyiɣia de azɔ be míate ɖe míaƒe mɔwo ŋu. Na míewɔ ɖeka ɖe Pan Africa TV kɔsiɖa ya kple kɔsiɖa ɖesiaɖe le esime ɣetrɔ ga ade ƒo tom kple aɖabaƒoƒo ɖeka pɛpɛpɛ. Míedzi nɔ ge va se ɖe ga adre ƒoƒo pɛpɛpɛ. Afi ma míenu srɔ̃ ge afia nu mía nɔewo tso eʋedukɔwo ŋu. Ɖo ŋkui be exegbee ɣe dona.